bau amat ya? Ya ludah lu ya bau. Biarin dia lagi mengetik dia. Iya. Si abang sekarang lagi mengetik, gue yakin nih. Oh iya. Habis ngetik dia langsung pergi ke inian bang, Kemana dia? Nyari swalayan. Oh, berarti ini ya apa nyari inian apa namanya kayak orang-orang yang di ATM brelek-brelek keluar duit. Kagak bang, dia mau ke swalayan numpang ngadem, memang gerah berarti di mobil dia kan AC-nya mati. Ya, gua tanya. Itu si Apang teman kita kalau dengerin Benz Radio dia di mobil AC mati muntah dia mah. Mabok ya si abang ya? Kita baca WhatsApp lagi pantun ceplas-ceplos Benz Radio. Nah, itu gigi dijambak ditakol pakai talenan. Busrak dah. Terus? Anak alay jajannya beli berlian. Nah, Lihat cablak itu di pengkolan jalanan kayak jablay nunggu kembalian. Si abang nih, Ya. si abang. Bawang bombay diambilnya di pinggiran. Aha. Di pinggirannya enak dikuat pakai paku. Paku. Gua mau bukan jablay. Nyari kembalian. Nyari kembalian. Oh, dari pagi gua ngeteng belum laku. Minta lagunya Selimut Yang Kena Blau atau dia. Selimut Kena Ntar Blau. gua kirimin dah kata dia begitu bang. Dah, udah bohong siapa mah pang lu daripada buat orang-orang jajanin buat kita be. Gitu ya. Apang lu lihat YouTube. Sekarang gua lagi live streaming di YouTube-nya channelnya Cablak Macan Kumbang. Lu like tuh ya. Subscribe. Iya, di subscribe sama di like. Jadi buat abang yang lagi pengen tahu kegiatan kita berdua, Betul. nih ada Cablak, ada Ing Demplon Permanen, bisa lihat di YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di subscribe sama di like. Ya. Subscribe sama si di like. Ya. Siapa lagi? Kita lawak lagi. Oi, Bang Cablak, oi. Ini oking banget ini. Woi. Oh, Kuncung Sabar Hidayat dari Jogja. Woi, Wih. si Jogja. Gunung Kidul ke Yogyakarta, Indramayu itu ada di Jawa Barat. Wah, Benz Radio mantul tiada kata, sayangnya Cablak kayak tukang lalat. Nah, Mantul tau nggak lo mantul? Mantul itu mantap betul. Iya mantul. Ah. Apa tukang apa gue teh? Kayak tukang lalat. Lalat mah tukangnya. Hah? Lalat. Lalat mah kan makanan dia. Salamnya katanya buat Bang Kinun Ibnu Sardi di Ya. Jalan Godean ya. Jelek amat sama Kinun. Ada lagunya itu tahu Bang? Hah. Kiri Kinun. Kanan. Pakai lagu, pakai lagu. Oke, siap. Assalamualaikum Bang Empo. Ada Neni amati seru dingin nih. Aye, aye. Senggol senggol dong Empo. Aku dari Cibinong Bogor nih. Mantun dong. Kagak. Ya. Burung perkutut lagi di rumahnya Bang Au. Heeh. Abang Au ternyata dia lari rambutnya terkepang-kepang. Kepang-kepang. Ini kentut siapa yang bau? Aduh. Kagak taunya bini gua di samping yang lagi jatuh celentang. Kepleset lah kali ya Bang, ngegeledag dia. Jatuh jeledak. Terus pantatnya dol. Terus juga ini makin hari Bang Heri dari Kapuk. Heri Kapuk Jakarta Utara apa emang ya? Iya. Jakarta Utara. Tuh, kita lama lagi. Tahu. Nggak ada pantunnya nih, Bang. Yang ada pantunnya dong, biar Ah, biar enak. Jangan lupa nih mau mantun nih. Ya, boleh. Jalan-jalan ke kota Bali. Nah, Jangan lupa minum sekuteng. jadinya Abang ngecablak emang ganteng sekali, tapi sayang giginya. Manteng ya. Gigi kalau ke kota Bali banyak orang. Ke kota Bali banyak orang. Heeh. Ke kota Bali banyak orang. Sepi mah kuburan. Kan manteng kan? Oh, iya. Ke kota Bali banyak orang ganteng. Heeh. Orang ganteng ternyata lagi dipancung. Betul. Ini gigi cablak bukan lagi manteng, Heeh. tapi lagi ngejucung. Lagi nyongcop ya. Kalau gigi jucung nyungar ya. Apalagi kalau Bang. Ini siapa kudunya amit-amit ya Bang Bain nih Bang, kalau inget lu Bang. Jangan sebutin apang be kalau belum ngirimin duit. Ntar dia. Ya, jangan lupa yang lagi nonton Cablak di live streamingnya Cablak Macan Kumbang di YouTube ya. Jangan lupa di like dan di subscribe. Betul. Oke, ada siapa lagi? Ada siapa lagi kita longok? Ridwan Priuk Bang. Orang Ridwan, orang Ridwan, orang Priuk di Ridwan. Makan batik Bang. Orang Priuk si Ridwan. Oke, di Priuk orang Ridwan. Gimana? Si Ridwan orang Priuk. Iya. Oke, pantunnya. Makan daun pastilah dikunyah. Ya kalau gue mau gue lalap. Ada seblak di dalam piring. Siapapun penyiarnya, kalau kagak Bang Cablak sama Mpok Iing. Ini maksudnya apa ya? Lalu, Ah, gua terdeglang banget. Kacau. Pak kapal pesiar nabrak puing-puing. Betul. Puing-puingnya hancur lebur. Nah, Nah, kalau yang siaran Cablak sama Ing, Betul. besok mah jangan dengerin karena kita libur. Terus juga dari Gures nih, Bang. Gures mah habis kan? Gures itu, Bang. Gures ya. Dari Gures di Tunggu. Kamu Depok. Mantap, mantap Muhammad aja Ahmad Kadafi lagi dengerin. Dafi. Agus Hadafi. Ada Bang Agus ya. Mudah-mudahan makasih lagi tonton kita live streaming, makasih ya biar sehat. Ngacai lu ya, Bang ya. Hilang lagi baik. Beli martabak di kampung Sleepy. Oh, jauh amat. Ke Sleepy ikutnya ame Bapak Raden. Abang Cablak enakan kita hari ini ngopi, apalagi ngopinya sambil di warung Bang Jejen. Jejen mana? Jejen mana, Bang? Kagak terkenal itu dia, Bang. Iya. Ada kopi, ada lontong, ada bakwan, ada jamu, jamu banteng, ada temulawak, ada pasir. Oh, ada yang asam-asam dong kalau gitu ya. Teh kucing dong. Ada Muhammad Yusuban an lah coba itu Bang Cablak Poing. Ada Kuswandi Mamai, Abang Empok, WA ane dibaca ngapa Bang? Ada Ripki, ya ntar gua baca. Nah, tenang aja. Ada Hairun Nasdi. Daun salam dimasak air mendidih, lagi jongkok sambil makan pete. Salam buat Babeh Nadi yang lagi duduk sambil di bale. Wah, ini nih bagus nih. Pupung Pamungkas. Apa Pupung nih? Pamungkas lagi nonton kita. Mana ya Pupung Pamungkas pasangan serasi nih ngikut mantengin aja Ah, Bang Empok. tenang dong, Bang. Sehat selalu buat Amin. Abang sama Empok. Amin. Mudah-mudahan Empok banyak duitnya Bang Cablak kagak. Tak gue doang yang doain, Bang. Upil gua. Dalam banget kan. Siapa lagi? Ada Bang Oje nih, Bang, dari Ciluar. Oje. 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 Cablak sama Mpok Iing yang heboh. Saya ini saya. Dikit barang dikit mah. Mantun apa gimana? Makan seblak pakai gincu. Berarti gua, Bang. Banci yang ngomong itu. Makan seblak pakai gincu. Makannya di musim salju. Makan kojeknya di musim salju. Iya. Terus? Abang Cablak emang paling lucu, Ngapa? tapi sayang giginya maju. Udah gue bilang gigi gue kan maju. Ngacung. Wah ini siapa? Arpan Maulana nomor Boleh rekening dong, dong kirimin. Katanya ya Pan, gue jangan pakai ngomong, udah aja ntar si Ing ngirimin rekening lu kirimin. Ya, Bener dia ngomong gitu? iya tadi. Selanjutnya. Selanjutnya, tenang. Kalau dia nggak kirimin duit, dia lagi naik mobil kita sumpahin, businya mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Cablak Mpok Iing. Waalaikumsalam. Ada kadal di sambar geledek. Tuh kadal main. Ada kabel, kadal disambar geledek. Iya. Kadalnya mainnya di lapangan bola kali tuh. Iya, gua rasa. Pakai bajunya putih, sangat tuyul ya. Terus, Ada kadal disambar geledek. nah, Kadal lari ke dalam kardus. boleh ngomong nggak? Terus. Terus, Buang sendal. Yang jelek ambil yang bagus. iya. Ya bener itu dia. Ya udah gitu doang. Nih ada kadal sambar geledek. Heeh. Itu kadal kena ajab. Iya. Kalau abang lagi dengar kita, janganlah pada ngeledek. Iya. Kalau lo kelang geledek, ntar bisa-bisa suara lo kena ajab. Nggak nyambung, kagak nyambung. Ya gua aneh kan. Ajab lagi. Lah kalau kadal sambar geledek kena ajab itu kadal. Kenapa coba kadal kena ajab gara-gara dia ngambil makanan tikus. Tikus nyumpahin kali. Dia sambar geledek dia. Terus kita logok, pesan dihapus lagi. Iya harus sama Antun gitu ya. Ricci Bang nih ikutan rapat dari Citerep ya Bang. Si Ricky di Citerep pagi-pagi makan kuaci, makan kuacinya jangan sampai diarep-arep. Iya. Ya ini gini hari buat Abang Ricky, Betul. orang Bogor yang tinggal di daerah Citerep. Citerep. Cibinong lu Citerep. Cibinong benar. Ya, Ke pasar Kemis pulangnya jangan lupa beli seblak. Kata gue kali ke pasar Kemis pulangnya hari Jumat. Terus, Karena gue bingung ini Bang nih gini. Ke pasar Kemis pulangnya jangan lupa beli seblak. Terus, Pakai lontong. Kumis Bang Cablak udah kaya cak lontong. kan gue mah gak ada kumis itu. Iya, itu mah gigi ya. Iya. Ya, makasih. Ada siapa lagi nih? Ada Muhammad Subhan Aan, ngopi, Bang. Ada Ahmad Kadapi, Bang Jablak itu poing apa buntelan kentut? Kentut. Aduh. Kan dia nanya, Bang Jablak itu poing apa buntelan? Buntelan kentut. Ya gue tanya buntelan kentut. Bener itu. Kan dia nih, Bang Jablak itu poing. Iya udah Iya, bener poing. Bener. Apa buntelan kentut? Iya. Yang salah bukan gue yang nanyanya, bego. Aduh. Ini Dia si Jali Jali. Yang lagi ngedengerin bari mancing ini, Bang, tuh mancingan cokro pinggir kuburan Arko situ. Bang, Bang Jamal Botak. Wah, Bang Jambot lagi pantengin keluarga besar tim Runyek. Ah. Iya, yang sekarang udah duet sama Bang Hendra Gendra Botak. Jidat. Ya, Ah, oke. Tuh, dia messenger gua. Iya. Katanya ini pemancingan cokro di pinggir Pemancingan cokro di pinggir setu, Kuburan, kuburan di Arko. Itu yang suka Yang dekat belah mana, Bang? Samping lapangan pusaka di bawah. Oh, kampungan dia. Di kampungan dia sama tim tim Runyek ya. Ah. Dan jangan lupa yang lagi nonton live streamingnya Cablak Macan Kumbang di YouTube, di like dan di subscribe. Betul. Oke, siapa lagi? Habis ya? Aduh. Siapa jadi nggak sih? Hah? Apa? Lu tanya apa, Pang? Jadi apa, Pang, gitu. Tentang. Terus juga kita baca lagi nyok. Empo Iing dan Bang Cablak. Lah, lu tahu Ah, Ben? ya ini Hopsah, Bang. Hopsa. Eh, Hopsa itu ada main Hopsa, pemain Hopsa. Hapsa, Sapsa, Sapsa, Hopsa ya. Capsa, Sapsa. Capcah mah makanan. Capcay. Jangan suka makan ketimun, lebih baik makan pepaya. Jangan suka duduk ngelamun, lebih baik abang pada ke rumah saya di Pejaten. Paling enak makan pepaya. Pepayanya mateng banget di karbit. Karbit. Kalau abang bilang abang pengen main datang ke rumah saya, ntar gue datang lu minjem duit. Yang minjem duit bukan kita, dia ya, Bang, ya. Iya, kita datang udah onggroh banget, kita capek juga sama kasihan juga. Siapa lagi? Atau lagi baca atau lagi? Nih, Empo Iing, Iya. Abang Cablak, Pak Markum makan seblak. Ya, assalamualaikum Bang Cablak ya. Betul. Ya. Norak pantunnya. Dapat salam nih dari Incing Bewok keluarga Rawa Barat. Katanya kangen Waalaikumsalam. sama Empo Iing, kangen sama goyangannya Empo Iing. Bunyang dah, emang kapan gua goyang? Salah salah manusia dia. Iya. Bukan salah orang, salah manusia. Iya kan? Ah, gua jadi linu ngedengerin, Bang. Iya, bukan salah orang. Salah. Udah tuh, dari orang Rawa Barat. Rawa Barat ya. Yaudah, buat apa nih? Asik kita panggil bisa lagi nih gawe, selamat gawe aja. Iya. Jalan Ah, juga hati-hati di jalan. Karena apa, sekarang lagi musim hujan, Bang. Betul, pokoknya ikan teri dari keramat. Keramatnya bikin rumah bajunya merah. Iya. Ini hari kan hari Jumat. Ya. Mudah-mudahan kita pada kerja semuanya pada barokah. Amin. Amin.